M'a trese dilanti ku mirando e situashon aktualmente di Aruba mes e luna aki awa ta subi, koriente ta subi, m'a trese tur esei dilanti ku tantu por siento i awor ki nan tin un peso mas ta pone riba e pueblo ku taira pa tira taira afó nos nan tin ku bai paga tambe un suma pa tira taira afó. Dia 22 di juli Minister Ursell Arends el a bisa ku entrante 22 di augustus awor taira tin ku bai wòrdu tirá no na no na dòm pero na Ecotec ok nos a sinta ku nan e prijs tabata 240 ke nos tabata paga aña pasá dje florin pa tòn ota djesinku pa tòn despues 60 pa tòn despues awor a bira 240 siman pasá el a sinta ku par di otro hendenan di baki el a sinta ku su hendenan stakeholdersnan. E awor di repente ta 190, ta 180 pa ton. Dus nos a di reunion awe, e reunion a bai hopi bai bin, dus tabatin un par reflection tambe den e parti di e prijs, e prijs di e e e ke e no solamente e e a nos pero e pueblo tin ku bai paga e prijs ki nan pa tira nan taira afó, ke mi awor ki nan nos ta bezig, nos ta bai delibera ku e lugar e tairanan, mi no por wak nan a sali. Nos ta bai deliberá awoki tambe wak kiko kiko nos ta bai hasi, kiko nos ta bai disidí tambe pasobra na final di dia nos ke para pa e pueblo. Nos ta komprondé, nos ta para òf nos ta komprondé e situashon ke ta awoki nan finansieramente ku no ta muchu di gaba i anos ku ta bende taira por ehèmpel Jace ta bende taira second hand ta deal ku e mamanan soltero e 60 plus nan ku ta bini na nos lugá i hopi biaha nan no tin ni e plaka ni pa kumpra e taira awo plus awor kòrda nan mester paga algu pa tira afó tambe na Ecotech. Anto e sistema tambe ku nan tin ta paga Ecotech, despues Ecotech ta hebe Carentra, despues Carentra no tin ègt nada di hasi kuné, esei tambe nos a bin ku un solushon pa nan tambe, esei tambe pa nan por traha pa fuel, anyways nan ta pensa nan ta bendiendo fuel òf hende hasiendo kuné, pero tin solushon, anto bra nos a keda asina, gobièrnu a bisa nò, minister Ursell Arends a bisa nò, e ta keda asina, dus pa entrante 22 di ougùstùs. E pueblo lo bai paga, pa bai paga pa tira nan taira na afó i ya, duel mi si kon el a bai pasobra dia. El a lanta bai tambe mesa? Si, el a bai tambe, no bai mesa, el a bisa nos si ke ta bai den otro reunion, pero e no a keda te final. Anto bra e duele òf e fasioso ta ku awoki nan a nos komo e lugá e tairanan ku ta te awe faltando 5 dia, 5 dia falta pa nos bai tira taira afó, anto ainda nos no tin un un solushon kiko ta bai hasi òf un desishon klaro. Dus esei mi a bisa Mister Ursel tambe ku ey, bo segun el a menshoná dia 22 i awe dia faltando 5 dia ainda nos a sinta ku awor a sinta ku e loke a tara nan. Ke men nos tampoco nos ta bai deliberá di nos mes kiko ta bai pasa, ke men pueblo keda pendiente, nos ta pará pa e banda dje pueblo, nos ta komprondé e dolor dje pueblo, nos a tresé dilanti tambe i awor ku nan ta anos komo e lugánan di taira ku tin manera pa wak nan sali awor, nos ta bai wak kiko nos ta bai hasi awor ku nan i pueblo keda pendiente paso bo tin ku bai paga. No matter what, bo tin ku bai paga algu mas pa tira taira nan afó. I kon e ta bai ta, nos ta bai sinta wak awor nan kon e ta bai ta, sea ta paga na apart òf sea ki ta bai hasi, pero keda pendiente, ta bai tin mas informashon tokante esei den e dianan ku ta bin. Ok, danki.